Hello, beautiful people. Welcome back to Coco Naija Mama, the home of gossip. If you haven't subscribed, what are you waiting for? Subscribe, like, share, and turn on your bell, the bell notification sign. Thank you so much. And please follow me on Facebook, same name, Coco Naija Mama. God bless you. Today's gist is concerning our sister. Somebody song go find me one day. One day, somebody song go find me one day. I no sabi sing, I only sabi gossip. I hope una know this our sister, Nigeria singer Tiwa Savage, single mom of one. Another latest and hottest topic just show for Instagram and all social media platforms. My sister, this is hot. This is really hot. Una remember say few months ago, our sister and singer, mother of one, Tiwa Savage, her Kyokyo, her TOT picture and video surfaced on net, where one of her lover carry am go post on internet, and she come dey try to cover up everything. She covered the guy up till today. Na only her TOT videos we saw on net. We no see the guy that made it to come viral. We no see the guy till today. And the reason why she dey cover the guy, we no know, because she knew the guy that made this whole Kyokyo saga to come on her. Why she dey cover am up, we no know. And in case una no know, they say the guy may do that thing with her, may dey kerewa her, and then may make the video go online. The guy dey for nowhere but Ghana. Say the guy dey Ghana. And now the hottest one may come out. The guy come dey let our sister say, "I no dey do again. You too old. Your TOT too old. You just fine for face as celebrity, but that place, that place, motor fit pass there. I no do." In fact, make e no be like say na me just dey talk am, because as far gossip person make I be, gossip media, make I no come dey talk wetin no dey. So make we read am together. Breakfast served. Tiwa Savage allegedly in another mess with the man in a viral video tape. The man in a viral tape. I hope una know. The viral tape make waka come media, where her TOT Kyokyo come show. Many people say, "Ah, the Kyokyo no even fine sef. She just fine for face, but the Kyokyo ugly." My people, Kyokyo dey go competition. Kyokyo make dem don take born pikin. E dey, eye wan fine reach. Some people say what God cannot do does not exist. Say dem no know say dem go even manage see Tiwa Savage Kyokyo at all. Dem no fit happy say dem see Tiwa Savage Kyokyo. Some say so na so the Kyokyo even ugly sef. Some say na wa Toto no fine. Abeg, my people, the thing dey go competition. Kyokyo make dem don take born one pikin, make dem don take offload one pikin comot for heaven. Una think say na small Kyokyo be that? And una think say the Kyokyo go fine? Wetin concern una if the Kyokyo no fine? If e no fine, make una go rub am powder na. As the Kyokyo wan go competition, the Kyokyo dey go for debate, make e wan win, e no wan win. Abeg, make we pack one side, jare. The one wey happen today na, e pain many people, because we no expect am say our beautiful Tiwa Savage go come be the babe make people go come dey talk anyhow. Say as fine as she is, she no fit keep Kyokyo one side. Some people even say make she go back to her husband if na so e be. If man go dey use her do anyhow, dem go dey use her dey press pom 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 pom. Make she kuku go marry o, or make she go back to her husband o. Why she must go back to her husband? Una know wetin she pass through? Una know if as she leave, maybe na him make she still dey alive? Una no know if she dey with the man, whether she go don kpai. They say what God has joined together, may nobody put asunder. My people, no be every time e dey be like that o. Some kind time, God go dey very happy say person put asunder sef before him pikin go go die for inside the marriage. Marriage no be do or die o. No be do or die. They say love no dey expire. E dey expire wella. For Tiwa Savage to come dey pass through this kind of wahala now, e be as e get. My people, make I read from the same place where I saw this one. Make we read wetin dey follow up for the matter. Una go know say Tiwa Savage, e don really tire well well for this marriage. E don tire. Una know why I say e don tire? The kind of people make dey come her life, eh? They wan make the marriage make she leave. Make e come be like say she come dey regret say why she leave that marriage sef. Because all the boys wey dey come her life, na just to come useless her, just to come do anyhow, just to come laugh her, just to come make video of her and, oh my God, make I read this one, make una see. Now she go Ghana o, make she go meet her boyfriend o. Na there boyfriend come say, "Abeg, carry your old TOT comot for my front. I no need you." The boyfriend come go for younger girl. Tiwa Savage come dey use toto dey beg man, dey use kiokio dey beg. Oh, Jesus. Poor kiokio. Make we read. My people, my amebo group of association, make we gather read this one according to wetin we see o. Tiwa Savage is said to have gotten into another mess with the man in a viral tape that made rounds months ago. Months back. According to blogger Cutie, the man who had intercourse with Tiwa in that video has broken up with her. It was revealed that the mother of one went to Ghana to visit her lover, only for him to terminate their relationship, my people. And he waka go for younger girl. Say e better make e go for younger girl than to stay with Tiwa. Say Tiwa don old. Tiwa no be her class. Tiwa dey make am dey shame. Hey, Jesus. Tiwa Savage, why you no go expose the face of this boy make dey do you this kind thing? Why you no go tell us who he be? Because now we just dey contemplate if he be this one, if he be this one. Nobody really know who that idiot be. Expensive TOT like that. Expensive TOT. TOT make dem no dey see pick for ground. TOT make na follow come. Eh? Celebrity toto, na somebody just dey do anyhow. Hey, may God hammer that man, make dey do Tiwa Savage anyhow. We need to go carry thunder from Shango Shrine. Ah, my people, some women dey suffer, eh? See this kind lovable girl, make supposed to get somebody make go love her. Make supposed to get real love, make go dey appreciate her as a queen that she is. Husband come, her own husband, that one. E go dey chop chop her money anyhow. We saw what happened now. We saw the interview where she said the man finished her from head to toe. May God give person better person, jare. Tiwa, I wish you all the best. So, poor girl, fine, beautiful girl. You are not poor, jare. Beautiful, rich girl, rich girl, rich girl. Na just dey suffer for the hands of man in the name of love. Ah, you see this love, eh? Na one kind yeye thing, no. Fine babe like this, if dem open the face of the boyfriend, make she dey kpai for the face of the boyfriend, make dey do her anyhow. She no send. She just want to be with the guy, cover up for the guy. Eh? If una see the guy, una go vomit. Love, eh? They say e blind. E be like say e blind true true, because e no dey match. Love no dey say because you fine, make e give you fine person. No. You go fine. Love go carry granny stone head come give you as your lover. As a man, you go fine. God, oh Jesus. It is well. Make una pray for her. Oh. She go overcome. Whoever dey post her naked videos and pictures, God will expose all of them, because this is really bad. Tiwa, take care and be strong.